В эфире Радио России Дагестан. Йишна Магьачкъала. Эхалидин хайир-гьуьрматкан радиос кӀыргахханбы. Дагъыстандин радионче цӀахни мизелдин верилишилхъа гивигъал. Микрофонысна зы Юсуп Бабаев ворна. Ахиредин хабар. Йишна Магьачкъала. Гьайди вахтын хайир. Дагъыстандин радионче цӀахни мизелдин верилишилхъа гивигъал. Микрофонысна зы Юсуп Бабаев, пультысна режиссёр Зайнаб Вагьабова вобунбы. Ахиредин хабарбы. Республикани ханугъни Сергей Меликовни хаббалика республика оперштаб ижлас илгъечӀу. Мад къийне Дагъыстани ишилхъа аччини жигалдин инициатива донан проектка багъданан мисалбишке ишенебка. Мани дес, гьайнисен мани проектке ваьхши къалимоял ташкилатын иштиракаа воды. Мажлис авайди гьашти районбишис хиваршис къеккан кумагын хат хъыха. Гьашти мани проектбишке иштиракаан районбиши 10 миллион, хиваршис 3 миллион гьели воды. 42 муниципалитетке 30 райони конкурсинче илгъечӀу водун. Гьашти мамиши жигабиши ишбы кесен ташкилатбы тӀабалаа водунбы. ИлгъечӀини ижласи къийне жигабише ваьхш мактаб донан проектда вуккекани ишбишке бишенебкайнбы. Республикани хат къийне илимна министр Ягья Бучаевни увойхъа къийне 40 мактабе 30 файизна, ваьхше 46 мактабе 30 файизна, 12 мактабе манчике кӀылда ишбы ыккы водунбы. Манчихъа гора гьашти мад иш гьаракатехъа хавалясниме ишлемиш вохьешин устанаршин сай агъалла хъа чалышмиш вохье вобунбы. Сергей Меликовни увойхъа махъа къайккин пылыс назаратаасын. Мана саджу гьагуйни ишис ишлемишаас. Украине ыккекани спецоперация гьабтӀун эскераршин делесинмишис Мужественный орден мугьуву. Мани кари республикани ханугъе Сергей Меликов, Росгвардияни управление ичи Александр Орехове, генерал-майор Дмитрий Чеснокове, Россияни къагьриман Мугьаммад Бачилове ва мамбишди гьамазарши иштиракаву. Йыгъынджах 1 дакъикъа динджика гидгъыл. Сергей Меликовни увойхъа къийне иниаб илевзирни ишзанашини вушин делесинбы хапмарасна хабы, амма мамиши жона игитивалла гьагангъа дюньяйле абкӀыненбы. Гойнихьини мамишис медал быгьуву. Дагъыстане багъбишин гектарбы хат хъааси ижлас илгъечӀу. Мамна хабар республикани хивни тасарруфатни министерствони гьаволи вобна. Ижлас ахангъа министрна муавин Шарип Шариповни увойхъа къийне республикани Россияни 20 файиз мейвай саа воду. Манчихъа илдакы манчи сай агъалла хъаас ыккан. Мани сардан республикайхъа журайда ишилхъа абчина программа вобна. Россияни хинедин къувабише йыгъыл Каспийский флотилия гамибишин парад илгъа. Июлни 31-чин Каспийский шагьарис делесин эскерарши нягьти сергьятбы къарамишаас ва гьагас. Мачле къайра хурул мани йыгъыс кӀасрин концертид илгъечӀесын. Дагъыстане жен ушах массы гьувойн хунаще жинаят иш ахъы. Мангъе апрелни вузани 30-чи Каспийский шагьаре ухуйн ушах жени гьамбазы 200 000 манатыс массы во. Силис ыккекани ташкилатни ичершни увойхъа мангъе йиже авхуйн жинаятни иш гарданахъа алебна. Гьашти мангъе тахсиркарна ворна. Ваьхш мактаб донани программайка Рутул районни мактабише ремонтур ишбы ыккека водунбы. Къийне ремонтур ишбы ыккекани хьони мактабни ареал сайид Гилмеци хивни 22 мактаб воду. Гьашти мактабна чардах бадалаву тамам квавубу. Устадарше адын ишбы ыккека, мамиши сабара йыгъбишле пӀолбы эхас гигъалас. Ремонтун ишбы «Стройгрант» ташкилатни уккека. Мачина харна Гьажиев Гьажи увойн. Гьайнисен ишти районе по федеральной программе ремонт школ гицкозун Гилмецишин мактаб. Кучита озун Гилмецишин мактаб, жар рарозун ишбы. Крыша бадалав вобна, жар шиферни дон, хин демир, адан иш водун полным ходом аля, кӀвале этаж озун, гипсокартонка обшивать авун. Обшивка басхын озун, гойн геласын пӀолбы, 500 квадратов полы. Жар шинче ваким устадар, жини чи бобомо, чи шу бобомо, чекан устадар бобомо. Крышайна устадарна харна Навруз Оружевич, жини чурна. Адан ишбы харна Азиз Ахмедович. Экин гади бу, шансым шей бакы бу, машалла. Планируем, иншалла, до 10-15 августа сдать объект. Эхирен йыгъбишин Магьачкъалани ишигъбишин аткӀини хат хъыха. Ишигъбишхъа илакади Россетни Гъузални Кавказын Дагэнергойка войни малуматха гора ишигъбишин экӀда-экӀда аткӀини сабаб къурбагъла гьамайке аслыда. Манчихъа гора гелесин трансформаторбы экӀда-экӀда охалехъ хечӀебы. Сабара жигабише гужнака ишигъын гьелен симаршид гёткун. Са йыгъни арел ишигъбы дешбы 1000 инсанны зенгбы гьаву. Ташкилатни ичерши хамна йыгъна инсанарши хайбишегъа ишигъ гьелесиме ишлемиш вохье вобунбы. Дагъыстаныйчина эскер Новокулин районе ешемишкена Иса Бутаев Ватанни гьийтагуни игитивалис кьветӀеси даражани орденис лайикь рахачӀы. Мямла амур президент Владимир Путини обкӀун. Мана Сирияни шагьаре Украине экекан спецоперациябишин иштиракчи ворна. Ахтыни районе Хебни хивыс тезеба газ хабы. Манчина хыдивале 17 километр водун. Мана иш гьукуматни ахини догазификация программайка вукувомна. Гележагъыл мана саягъдын ишбы районни именни хиварше иккесынбы. Дагъыстаныйчина UFC-на са чайхана Ислам Махачев Бразилиянче Чарльз Оливейрика гурушмишкес. Оливейр кӀынни чеке 20 йигъыл чемпион ворна. Гьаште Ислам Махачевда мангъуну джига авкъасын имканбы водунбы. Манбы октябрни 22-нчил Абу-Дабини шагьаре са чайханас гьазир вуковумбы. Шу ахирни хабарбышика Юсуф Бабаева танышаву. Саламат бааханбы.